Ini gue mau ngasih tahu ke kalian, ya emang gue ini bukan channel pertama yang bikin pure sound dari CBR 250RR. Cuman yang gue coba aja bikin lagi sebisa gue dan sengasal gue ya. Karena ini gue jarang banget sekarang bikin video vlog gini. Ini CBR 250RR 2019. Ini warnanya tadinya black freedom menjadi dove, jadi kal. Knalpotnya 2. Oke. Langsung aja. Sekarang kita coba dulu dari ini ada 3 riding mode guys. Di sini ada comfort, sport dan sport plus. Kita mulai dari comfort dulu. Ini soalnya di 1000 rpm. Ini guys suaranya halus banget, suara mesinnya halus banget. Sekarang kita geber. Ini suara di 4000 rpm. Dengar guys. Sekarang kita coba 4000 rpm guys. Sekarang kita udah geber yang terakhir di mode comfort. Kegerungan di mode comfort. Sekarang kita coba dulu. Sekarang kita coba dari mode sport. Coba dari RPM. Oke, 4000. Ini 6000 rpm. Sekarang kita geber kayak tadi yang di mode comfort. Lebih gimana ya guys, lebih cempreng juga. Sekarang ini dia modenya dari yang paling bagus, itu Sport Plus. Ini 4000 rpm. Ini kita kebir yang terakhir. Ini spesial banget, super spesial suara yang terakhir. Don't forget juga buat komen dan subscribe channel gua juga ya. Jangan sampai nggak subscribe ya, karena subscribe itu gratis. Oke. Are you ready for dengar suaranya ya? Oke. Ini sorry guys kalau suaranya kurang gimana ya, kurang bener-bener nggak real banget soalnya gua ini ngerekam cuma pakai handphone doang, pakai iPhone, jadi suaranya kurang memuaskan, maaf. Oke. Kita coba dengan yang terakhir. Oke, itu dia suara gerungan yang dari mode Sport Plus. Oke, see you in next video.